Światło czerwone, drewno i metal i w chodniku płyta. Czas tak jak przeczę pomiędzy blokami. Przemyka szeptem niezauważony. Tak jak w tekście piosenki, drewno i metal i w chodniku płyta. Często widzimy tylko te elementy, a Nowa Huta to przecież też przestrzeń i zieleń. I wydaje mi się, że ta piosenka właśnie może złamać stereotyp o Nowej Hucie. Rosa na trawie i ze szronu drzewa, szum i tunele i drapaczy chmur. Czy jeszcze znajdzie się miejsce dla człowieka? Czy ma to sens jeszcze nasze istnienie? Nie idziesz trawiący ani jak filony. Dla mnie Nowa Huta to przede wszystkim potencjał. Potencjał, który widać na każdym kroku, ale przede wszystkim potencjał, który drzemie w ludziach tam mieszkających, w ludziach tworzących tam kulturę, tworzących tam jakość tej kultury i przede wszystkim chcących stworzyć tą kulturę. Nie wszyscy umrę, wiele tu zostanie. Potomną słabą wieczności odchłanie. Nie wszyscy umrę, wiele tu zostanie. Potomną słabą wieczności odchłanie. Dla mnie Nowa Huta w pewien sposób została utrwalona kiedyś przez Horacego. Mianowicie mówił on o tym, że można postawić sobie pomnik trwalszy niż ze Spiżu. Ludzie, którzy budowali Nową Hutę, całą tą powiedzmy aglomerację, postawili sobie w pewnego rodzaju pomnik. Na pewno taki pomnik, który przetrwa nie jedno pokolenie.